Helo, croeso i yn yr Ardd feddwl dysgwr Cymraeg. Heddiw, da ni ddim yn fy ngaf i yn bwrmadog. Da ni wedi dŵad i ymweld â Gardolbenmaen. Da ni yma i weld y blot llysiau cymunedol. Mae pobl yn dŵad yma a ddydd Sadwrn cyntaf y mis fel arfer i helpu ac i ymarfer siarad Cymraeg a rannu'r hyn da ni'n ei dyfu. Ond nid dydd Sadwrn ydy hi heddiw, dydd Sul ydy hi. A da ni ddim yn gweithio ar y plot fel arfer, ac mae'r gwynt yn ysgubo ar draws y plot llysiau, wrth y prif sŵnian yn unigrywydd y diwrnod edrych hwn. Ond da ni yma i wneud rhywbeth arall heddiw, achos heddiw ydy Dydd Afalau. Helo, Ardd ydw i, a dwi'n clywed ei gweithgareddau heddiw. Merlin ydw i, a dwi'n cadw draw o fi wrth brodi. Dyma Victoria, pwy sy'n rheoli'r am plot llysiau cymunedol. Felly, be da ni ei wneud heddiw, Victoria? Da ni'n mynd i wasgu y falau heddiw. Na, da ni ddim yn gwasgu'r math hwnnw o afal. Ydy, y math hwn, ond lle da ni'n ei gwasgu nhw? Da ni'n mynd i mewn ysgubwr. Dyma Rosie. Helo, David. Siamai. Da iawn, diolch. Sut wyt ti? O, da iawn, diolch. Gret. Be wyt ti'n gobeithio efo'r tyfyn? Dyma ni yn cael hwyl ar y tyddyn. Da ni isio tyfu bwyd da i bobl lleol. Bendigedig. Blasus iawn. Wel, mae'n amser gadael Gardolbenmaen. Diolch am wylio. Tan y tro nesaf. Hwyl. Diolch yn fawr. Diolch.